Ма кёчгюнчюлюкню юсюнден эркинлик айтыргъа, сёз айтыргъа эркинлик болмай тургъан заманда, кесини мастерскоюнда жашырын, кечерикде болса да, тюзлюк, ачыкълыкъ хорлар дегеннге ийнаннганлай, суратла ишлеп тургъанды. Кёчгюнчюлюкге аталгъан суратла. Ол бизни ары къалай кёчюрюп баргъанларыны суратын, анда не къыйынлыкълагъа жолукъгъанларыны суратын. Юч суратны бир немеге, бир оюмгъа, бир ызгъа келтирген, алай триптих дейле да, аллайлары да, башхалары да кёп иш этгенди. Республикабызны культурасыны сыйлы къуллукъчусу, аллай сыйлы ат да бергенди ол ишлери ючюн Ибрагимге. Андан тышында баям бир да саугъаланнган болмаз бу. Энди ол заманда эсге алмай амал жокъ эди да, андан берилген эди ансы ючюн да, не билейим, берикмелле, берик тюйюлмелле. Бу сагъатда этген иши уа ол ишинден эсе магъаналы тюйюл эсе, кем тюйюлдю. Нарт таурухларыбызны кеси кёргенча, нарт таурухларыбызны жигитлерини суратларын этип чыкъгъан Ибрагим. Бюгюнлюкде ол кёрмючю Къарачайда болур дейме. Къарачайда кёрмючю ачыллыкъ кесини да ноябрь айны ал кюнлеринде. Ол себепден аллай къыйын салгъан, аллай фахмулу адамыбызны да кётюрмесек, ол да тюз болмаз эди. Ол да бир адамыбыз. Таумурзаланы Далхат, хау, ол къарачай-малкъар халкъ оюнланы Къарачайда илму адам бла бирге алай китап да чыгъаргъанды. Эрттегили нарт таурухладан да, эски жырладан да жыйып, халкъгъа къайтарып, кёп къыйын салгъанды. Халкъыбызда таш бахчасын къурайым деп, албуруп айланады, Аллах болушсун ол ишинде да. Далхатны да къыйыны тергелмей къалмагъан. Жетинчиси уа, энди бизни огъары, хар ерибизни имамлары барды, Огъары Малкъарны имамы Цикъалланы Мухадин хажи деп барды. Ол бизни халкъыбызны, къуру элибизни угъай, халкъыбызны да аллында кёп жумуш, кёп иш тамамлап айланнган аллай таматабыз да, акъсакъалыбыз. Жыл санына да къарамай, халкъыбызны алайда ол заты, былайда бу заты болады деген заманда биз тёлю, сиз тёлю алай женгил къозгъалып, былай къанат битип къалгъан эдик. Ол къозгъалып туруп, бу манга керекмейди деп угъай, энди тынч ашым, тынч башым деп, жыл санына кёре юйюнде олтуруп да туралмайды. Халкъ эсек, халкъ болайыкъ, уллу да, гитче да, быллай ишге, аллай ишге къатышайыкъ деп, алай сюелген адамыбызды. Кёп ахшы ишлени этип айланнган. Аны да белгилемей къоймагъанды элибиз. Мен бир затны терентилеп айтыргъа сюеме. Ол не зат десегиз, ма къыйырда олтургъан Бачиланы Хамзатды. Энди аны бусагъатда Мухтар да айтханды. Мухтар айтмаса да, сиз Хамзатны мында терк-терк кёре турасыз, таныгъан да этесиз. Алай дагъыда бу нарт оюнлада не зат эди, Хамзатны энди айтырча айтайым аны. Алгъындан да айтхан этген, ол биринчи байрамда, «Ата журтум Малкъарым» деген заманда. Энди малкъарлыла кеслери билелле, алай ким да, сиз да келген эсегиз, къатышхан эсегиз, ат оюнла бла Огъары Малкъарда, значит, ол биринчи кере чыкъгъан эди. Сора анга барыбыз да жюрегибиз бек къууаннган эди. Хамзат алай айтхан эди: «Экинчи кере мен бери келип, кимге бюсюресем да, кеси атымдан мен анга бычакъ берликме», — деген эди, таулу бычакъ. Айтхан сёзюню кертиси болгъанды. Анда, кертисин айтханда, ол Хамзат айыргъан атха биз да бюсюрейик, алай ол атлы дейик, ол жаш биринчи байрамда бир акъ ат эди, бу башха ат эди. Экинчи байрамда да акъ ат эди, ол да башха ат эди. Биринчиде да ол ариу ат болуп чыкъгъанды, ол дискге къарагъан эсегиз, акъ атлы, Хасауланы Расул деп бир затчыкъ бар эди да. Экинчи байрамда да ол башха акъ ат бла чыкъгъан эди да. Биягъы Хамзат да ол атны, атлыны айырып, бек ариу ат, бек иги атлы деп, саугъаны кеси этген таулу бычакъны лицензиясы бла ол Хасауланы Расулгъа саугъагъа бергенди да, сау болсун, ызы къалын болсун, аллай къууанчларыбыз кёп болсунла дейик. Бу оюнланы энди айтхан заманда биз алайда этербиз деп кёп айтхан эдик, зазгъан да кёп этген эдик. Алай кюз артыны заманы къысха болуп, адамланы энди сууукъ келеди да, къыйнамайыкъ деп, бир-бир оюнланы алайда этмей къойгъанбыз. Алай анда биз салгъан оюнланы ичинде бусагъатда халкъ сиз кесигиз да билмеген оюнла болурла. Ала не оюнла деб, бир оюнчукъну айтыб къойсам да, Къаздырыу оюну. Ол оюнну сиз кёбюгюз билген да этмейсиз, билген да этмейсиз. Аны заланда не тамадаладан соруб билликсиз, не да Таумурзаланы Далхат бла Байрамукъланы Хамит жазгъан китабдан окъуб билликсиз, «Къарачай-малкъар оюнла» деб. Экинчиси, анда келгенле кёрген болурла, кёрмеген эсегиз да эшитген болурсуз, къоз байракъ деб. Къоз байракъ бусагъатда бизни тойларыбызда зокъду. Сёз ючюн, ма былайда бир 150-дан артыкъ адам олтурады. Кимни тоюнда кёргенсиз къоз байракъны ары заманда, айтсагъыз биригиз, кёрген эсегиз. Къоз байракъны мен сизге тилеригим алайды, сиз, Аллах айтса, юйдегили боллукъ, эрге барлыкъла, келин келтирлик зашла бла къызласыз, зашауугъуз энди къурала барады да. Ол иги къулунчугъуз болгъан заманда ол затха, ол кесигизни миллет тарыхыгъызгъа эс буруб, ол тарых тюйюлдю, ол бир 10 жыл, 15 жыл мындан алгъа болгъан затла ала барысы да. Киеу байракъ деб болгъанды. Къоз байракъ деб болгъанды. Ма бу шёндю нарт оюнлада биз аны кёргюзтюрге кюрешгенбиз. Соргъан этелле, бу не зат деб. Нек дегенден, ёсюб келген тёлю аны кёрмегенди, билген да этмейди. Аны себебли ол къоз байракъ деген ол миллетибизни бир зандан тарыхыды, бир зандан а байракъ не затда ёхтемлик туудурады да, ол затланы эсге алыб, келген къууанчлада ол затладан хайырлансагъыз, биз заланда къууаннган этерик, ёхтемленнген этерик. Алайды да, Аллах сизге онг берсин, ол затладан сизге хайырланыргъа. Билмейбиз десегиз да, биз да болушурбуз аны къалай этерге керек болгъанын. Аллах айтса, бусагъатда Махти кертиси бла да бек тынгылы, тынгылы дегенни къой да, алкъа аныча жазгъан не алим, не тарыхчы болмагъанды. Къарачай-малкъар халкъны тарыхыны юсюнден жазгъан, тенгилешдириб жазгъанды. Энди аны мен, сёз ючюн, Махтиден иги айталлыкъ тюйюлме. Алай бусагъатда хар кюнден да былай онгубуз болуб турлукъ тюйюлдю. Махтиге бу китаб къалай жазылгъанын, къаллай бир жазгъанын, ненча жылмы жазгъанды, къалай жазылгъаны юсюнден айтса, бек сюер эдик. Къарачыгъыз, къаллай тынгылы китабды. Къысхасы, бу китабны жолу былай болгъанды. Биз Къазахстандан къайтхан заманда манга 9 жыл болду эди. 58-чи жылда. Сора ол заманда, ол жыл мында конференция болады. Энди таулула бери, къарачайлыла бери къайтханы себебли, реабилитация этебиз дегенде, энди былагъа да бир история керекди дегенде, ким болгъанларын тергеу, ашыкъ-бушукъ бир конференция жыйгъанла, 3 кюнню ичинде былай да былай, былай да былай дегенде да, быланы ата-бабалары кимди? Ма бу Кавказда аланла деб, осетин тилде сёлешген бир халкъ болгъанды. Аланы юсюне монголладан къачыб келген бир къыпчакъла болгъанла да, сора ол къыпчакъла Малкъарда бла Къарачайда ол жашагъан осетинлени тиллерин тюрлендиргендиле тюрк тилге. Ала бла къатышханды да, ма ала уа шёндюгю къарачай-малкъар халкъды деб, ол сессия аллай оноу этиб чыгъаргъанды. Голосовать этгенле да, аны бла чачылгъанла. Ма андан бери 20 жылдан артыкъ бизни башыбызны ол затла къазан этиб тургъанла. Ма былайды, былайды, сиз, неме, алан осетин халкъ бла ол тюрк-къыпчакъ халкъны къатышханлары, къатышханды да, аладан къуралгъансыз деб, алай этиб тургъанла. Ол заманда да ийнанмагъанла болгъанла ол зат, ол теориягъа. Артда андан да кёб болгъанла. Манга 9-10 жыл болуйду да, мени къолума ол китабчыкъ тюшеди. Ма сюйсегиз ийнаныгъыз, сюйсегиз къоюгъуз, ол замандан бери сагъыш этиб тургъанма ол миллетибизни юсюнден. Сора сабийни эси да, жюреги да энчиди да. Сёз ючюн, историядан бир китабла тюбеселе, ол заманда китабла алай кёб тюйюл элле. Бу халкъны юсюнден жазылыб, ол халкъны юсюнден жазылыб, бизни юсюбюзден а хазна жукъ да жокъ. Бек ачыу тиеучю эди ол заманда да. Къысхасын айтханда, ма, 20 джылдан артыкъ кёб сагъыш этгенме. Тамбла джазарма муну юсюнден, бирсикюн джазарма дей, алай эте, алай эте, алай эте, заман да бара, башха ишле да чыгъа. Бир къауум китаб да джазгъанма мен башха затла юсюнден. Сора бир кюн алай ангылагъанма, тейри, энди олтуруб, ол битеу оюмуму да, джыйгъан затларымы да сыйындырыб, былай бир къарачай-малкъар халкъны къалай джаратылгъаны юсюнден бир китаб джазмасам, боллукъ тюйюлдю дегенме да. Сора 2-3 джылны ол джыйгъан затларымы былай тинтиб, салыб, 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 алай кюрешгенме. Ма ахырысы муну бла болгъан. Мындан толуракъ эди бир кесек неме, асыры уллу болады дегенме, бир кесегин къоратхан да этгенме, кертисин айтханда. Тюзю уа алай болуб чыкъгъанды. Энди джаннетли болсун Мызыланы Исмаил харип. Къарачайда Байрамкъулланы Ахмат деб болгъан, Хабичаланы Магомет деб болгъан, Хаджилаланы Хаджимурат деб болгъан. Ала биринчи ол заманда окъуна айтхан элле, бу бизге айта тургъан историяла ала терсле, келишмейле. Не тилибизге, не башха затларыбызгъа келишмейле, история алай тюйюлдю деб. Аланы да тунчукъдуруб ол заманда, ой, сиз науканы бузгъан этесиз, алайсыз, былайсыз деб къоймай тургъанла. Алай не къадар заман бара баргъан заманда ала айтхан затла тюз болуб чыгъыб баргъанла. Энди алада да болгъан бир джангылгъан затчыкълары. Ну, а ол историягъа баргъан орамыбызны уа ала тюппе-тюз салгъанла. Бизни ата-бабаларыбыз скифле болгъанла, ма ол Геродот джазгъан скифле. Аланла болгъанла, ала кеслери да тюрк миллетле болгъанла. Историяларын терсине нек бургъанлары да белгилиди бусагъатда. Нек дегенде, хар империя алай сюеди да, ма биз хар затны да битеу халкълагъа да биз бергенбиз, биз аламат эк, къалгъанла уа былай кийик халда джашай элле деб алай сюеди да империя. Къайсы империя да алай сюеди. Алай юйретеди халкъларына. Аны ючюн болгъан эди, энди аны юсюнден да барды бу китабда. Не зат этгенме мен историябызны ачыкълар ючюн. Халкъ джашай баргъан заманда джашагъан формасы да, ишлегени да, сермешлеге къатышханы да, хоншулары да, не зат, джашауда не зат тюбеген эсе да ол халкъ, тилинде къалыб къояды, ызын къояды аны. Ну, сёз ючюн, былай айтайыкъ, чукчала анда немеде джашайла. Сибирде, Камчаткада, алайды да. Сора, сёз ючюн, алада апельсин, не билейим, финики, зат деб, аллай сёзле болур амалы джокъду аланы тиллеринде. Нек? Анда ол затла ёсмейле да, аны ючюн. Не уа араблада, ол неме, джылы джерледе джашагъанлада. Алада уа, сёз ючюн, тюлен деген сёз боллукъ тюйюлдю. Не уа акъ айыу дегенча. Боллукъ тюйюлдю. Нек, джокъду алайда аллай зат. Не уа айсберг дегенча аллай зат. Боллукъ тюйюлдю. Аны айтханым, халкъ къалайда джашай эсе, не бла кюреше эсе, тилинде да ол болады. Сора сагъыш этгенме да, алай эсе дегенме да, осетин тилни тинтиб чыкъгъанма. Ол не затны кёргюзтеди, къаллай историяны кёргюзтеди. Келишмейди ол аланлагъа. Сора тинтгенме да, нарт таурухланы да алай. Кесибизни тилибизни да алай. Ахырысы, къысхасы, тил да, нарт таурухла да кёргюзтюб туралла. Энди барыгъыз да эшитгенсиз, Кавказда нарт таурухла, хар халкъ да угъай, аны бизни ата-бабаларыбыз къурагъанла деб, бирлери, угъай, башхала бизни ата-бабаларыбыз къурагъанла деб. Энди шуёхларым билелле, алагъа айтханма ол юлгючюклени, сизге да, барыгъызгъа да ол юлгючюкню кёргюзтейим. Энди бир тилде къуралгъан эсе, башха тилге кёчюре туруб, энди къойчула, сёз ючюн, тюрлю-тюрлю миллетден къойчула олтуруб, от къатында бир-бирине таурухланы айта тура эселе, биреулен айта эсе, башхала аны тилин ангылай эсе, ну, джарты-къурту ангыласала да, бир затла ангылайла да. Сора ол халкъына къайтса, ол таурухну анда айтырыкъды да. Аны себебли тилде, ол таурухлада, къайсы тилде кёчюрюлген эсе да, ол ызлары къалыб къалады. Ма аллай юлгю келтирейим мен сизге. Осетин таурухлада аллай джерчик барды. Нартла джыйылалла, дейди. Бир тойгъа, уллу тойгъа. Сора эришген этелле эди тепсеп. Ну, ашадыла, ичдиле, артда эришип тебирейле, ким уста тепсерик деп. Бири секирип, немеде ол сый къанганы юсю бла тепсеп, тепсеп, тепсеп тюшдю дейди. Бир зат да, джангыз бир кесек бозаны тёкдю дейди. Андан сора бир зат тепмеди дейди. Экинчиси тепседи да, бир зат да тёкмеди, бир худ гырджынчыкъ да тюшмеди дейди. Ой, махтадыла дейди, экисин да, алай да, былай да, ол уста джашласы деп. Сора сагъыш этгенме да, сора нартла былай, аллай намыслы, аллай джигит адамла аш джюрюген джерни юсюнде нек тепсерге къалгъанла деп. Сагъыш артда эсиме тюшюп къалгъан. Бизни тилде ол ашлаучукъгъа къалай айталла? Тепси дейле да. Бизни адамларыбыздан эшитип, аланы адамлары, ол таурухланы, нарт таурухланы, тепси деген сёзню тепсе деп ангылагъанла да, кеслеринде джангылып алай этип кетгенле. Не уа башха юлгю келтирейим. Астин эпосда барды аллай. Нартлада, дейди, бир чоюн бар эди, дейди. Ол чоюнну уа, дейди, эришген этелле ол чоюнну къатында. Анга, дейди, Тарский ледник деп барды анда. Ол аны бузундан келтирип, дейди, аны толтуруп, сора аны къатында бир джигитлик хапарын айтса, дейди, ол суу, буз да эрип, сора суу да къайнап, чачылыргъа керек эди, дейди. Сора нартла келийле, бир-бирине джигитлик хапарларын айтыйла, ол а къайнамайды, дейди, эриген да этмейди, дейди. Сора Батыраз деп бир джигит нарт келди да, хапарын айтды да, буз да эриди, болгъан да къайнады, зат деп аллай хапар бар эди. Сора сагъыш этгенме биягъы. Энди къайдан эсе бирден чырандан бузну да нек келтирейле ары? Сора хапардан ол буз да нек къайнаргъа керек эди? Буз да эрип, сора суу да болуп, сора нек къайнаргъа керек эди? Артда ангылагъанма. Бизни таурухлада барды анга ушаш. Алай, неме, сейир хапар тюйюлдю. Бизде аллай чыккырчыкъ барды бизни нартларыбызда. Ичинде боза барды. Керти хапар айтылса, джигитлик. Сора, неме, боза къайнагъан этип, тёгюлген этеди. А мында буз къайнаргъа керек. Артда ангылагъанма. Биягъы ала бизни адамларыбыздан эшитип, терсине ангылап, тары боза дегенни, тары дегенни алада тары, Тарское ущелье деп бар. Анда чыранны атына, тары боза дегенни. Буза дегенни, буз дегенни, лёд. Алай терсине ангылагъанла да. Тары боза деген, Тарский ледник деп алай кёчюрюлдю. Боппа-бошуна ма алай, айтханым, таурухлада къайсы тилден къайсы тилге кёчюрюлгени кёрюнюп турады. Аллай юлгюле уа бир 20-мыды, 25-миди, в общем, аллай бир келтиргенме. Хапарны къысхасы, ма китап алай джазылып баргъанды, энди кесигиз окъугъуз. Терс-тюз эсем да айырырсыз кесигиз. Не билейим, энди былай бир кесек, орусча айтханда, подготовка керекди бу окъургъа, бу букварь тюйюлдю да. Не билейим, джаш адамла окъуса бек сюер эдим. Нек дегенде, биринчиден, бизни бу Кавказда, мен аны айтханымы, не айтханымы билип айтама. Бу Кавказда бизни халкъда болгъан история бир халкъда джокъду. Ол бири, бизни ата-бабала къойгъан байлыкъча, бир халкъны ата-бабалары къоймагъан кеслерини туудукъларына. Аны да билип айтама, не айтханымы. Къайда да айталлыкъма аны да. Сау бол, сау бол. Энди, неме да, Ибрагимге да бир сёз берейик. Ол сёзню магъанасын эт дегенде, бу сагъатда, бюгюнлюкде, Къарачай-Малкъар нарт эпосну суратха, баяу суратха салып, не Къарачайда, не Малкъарда зокъ дерге боллукъ эди, алай зокъну болдургъан Ибрагим болгъан Занкишиланы. Бу сагъатда нарт эпосну бояу суратха салып, ол ишни тындыргъан Ибрагимди. Бу сагъатда биз аны кёралмайбыз, нек десегиз, ол «Энчи» выставкасы деген, ол Къарачайда ачылгъан, ол ачылгъан сейири, энди сиз ангылагъандан, ол затны башха адамгъа ачыкъ этилмейди да. Энди Ибрагим, сен да ол ишлеринги, этген ишлеринги юсюнден сёлешсенг, бек сюерик эдик. Энди мен макътыча кёп сёлешип тийип турмайым да, къысха айтып къояйым. Бу иш нек башланнган, вообще, нарт нек башланнган? Бир 10-15 жыл мындан алгъа манга мастерскойума бир кюн келмесе, экинчи кюн келип, жыйылып келип, Махтиден башлап, Мамындан башлап, Мухтардан башлап, Къудай Мухтардан башлап, дагъыда башха жашла, Хадис да келип, манга тырман этгенча алай айтып тура эдиле: «Нарт таурухланы нек этмейсе?» — деп. Мен не хо демейим, не угъай демейим. Манга ангыларгъа керек эди, бу не зат болгъанын. Ну, аллай деменгили уллу нарт таурухла бизде бар эсе, сора аны ангыларгъа керекди да. Окъуп чыкъгъаны ол бир, а магъанасын ангыларгъа керекди. Бу нек болгъан деп, аны ангыларгъа керек эди. Сора 2002 жылда мен анда Къарачайда кёрмюч ачхан эдим. Ол кёчгюнчюлюкню суратларын элтип, уллу кёрмюч ачхан эдим да, анда ол манга саугъагъа бир киши Къуранны берип жиберген эди. Порохованы кёчюргени, орус тилде. Сора ол Къуранны мен алайда кёрмючню ачхандан сора Домбайгъа кетерге керек эди. Ары да кетдик, мен андан къайта келе алырма дедим да, алай сумкада дагъыда башха затла бар эдиле. Алайда къоюп кетдим, айтып. Ну, ары къайтмагъанлай къайтып кетдик да юйге, къысха жол бла. Ол анда къалып кетди. Ну, ачыу этдим, не этейим, къалды да кетди, саугъаны унутдум да кетдим дегенча алай. Бир-эки айдан ол Къуран манга кеси келген этген эди. Кеси десем да, манга келтирип берген этген эди дагъыда. Къууандым да, бир 6 айны ичинде ашыкъмагъанлай мен ол Къуранны окъугъан этген эдим. Ол Къуранны окъугъанда мен не затны ангыладым? Бизни файгъамбарыбыз болгъанды. Къуран кеси айтып билдирип турады аны. Мен бир кере Махти келеди да, Махтиге айтама: «Махти, Дебет файгъамбарды», — дейме да. Махти айтады: «Оллахи, кесим да ишекли болуп тура эдим», — деди да, ол да къошулду. Ну, «Ёзден адет» деп китабы чыкъгъан Махтини, анда барысы да айтылып турады. И Къуранда не зат болгъанын, не Дебетни юсюнден, аны файгъамбар болгъанын, барысын да ол чыгъарып берген этгенди. Аны «Ёзден адетни» окъугъуз да, аны билигиз. Сора, андан сора файгъамбар болгъанын билгенде, Дебет нарт таурухла аны уллу немеси болгъанын, идеологиясы болгъанын, идеясы болгъанын, халкъгъа идея берилгенин билип, халкъ андан къуралгъан, халкъ андан уллу аллай къымылдау этгенди. Дунияда тюзлюкню тохташдырыргъа, адам ашаучуланы къурутургъа, ма аллай затла бла уллу нарт таурухлары бла къуралып кетгендиле. Халкъ къурагъанды, кертиди ол. Халкъны ауузунда къалгъанды да, Махти сау болсун, аны жыйгъанды да бизге къайтаргъан. Къайтаргъан угъай, ангылатхан этгенди аны магъанасы не зат болгъанын. Сора къаяда, суратлада аллай немеле бардыла. Атлы, башы уа былай тёп-тёгерек, анга наукада солнцеголовый дейдиле. Мен ангылагъандан ол знак барды да, ол немеледе, христианство, динледе да. Ол неме бар, святость деп. Нимфа, былай. Ма ол биз бек алгъа, бек алгъа, мен ангылагъандан, халкъыбыз аны белгилеген этген. Святой деп. Тауча аны къалай айтыргъа билмейме. Шыйых. Шыйых, ау, шыйыхлыгъы болгъанды адамны. Аны белгиси да аны билдиреди. Сора аны билгенимде, барысын да аны билгенден сора, тюз пирамида къалай къурала эсе да, нарт таурухла манга ма алай къуралып кетдиле. Ну, аны бла уже, была жукъ айтмасала, мени тыяллыкъ тюйюл эдиле, мен этдим да бердим. Къалай ангылагъан эсем да, алай этдим да, Аллах айтса, ма Къарачайда 8-инде, предварительно 8-инде дегендиле, сагъат 3-де ачыллыкъ болур. Ма былайда сизни да чакъырама, барыгъызны да чакъырама. Келигиз, келалгъан келигиз. Ачылыр, кёрюрсюз, алкъын кесим да кёрмегенме. Художник кеси былай барысын да ачыкъ этип, былай кёрмючде кёрмесе, ол кеси да кёрмейди. Ол бирем-бирем этген, ол кёрген тюйюлдю. Барыбыз да бирге кёрюрбюз. Сау бол. Сау бол. Энди, жолдашла, хурметли жамауат дейим, энтда да къайтарырбыз. Былайда биз къонакъда Эльбрусоиддабыз. Къысха заманны ичинде Эльбрусоидге келиучю адамла биз да болгъанбыз. Сау болсунла. Бек иги къонакъбай адамлалла, бек иги къонакъ ала билелле. Бусагъатда да Энди биз былайда, ол Малкъарда болмай, саугъаланы бералмай къалгъан Занкишиланы Ибрагим да, Журтубайланы Махтит да, сиз угъай демесегиз, ол саугъаланы берирге Эльбрусоидден эки заш бла. Сора бу ишге болушуп тургъан, жумушла этип тургъан зашланы Тетиуланы Ильяс, Мечукъаланы Малик, саугъаланы сиз берсегиз деп, алай этейик. Былай берлик къаты. Бер былай. Бер былай, бер. Ызы къалын болсун. Аллах разы болсун. Энди тохта, суратха тюшюрюк, тохта. Бери келгенлени кёллери кертиси бла да жарыкъ эдиле. Ол себепден байрамны юсюнден кеси оюмларын айтыргъа сюйгенле да кёп эдиле. Бу байрам, оллахи, огъурлу ишди, иги ишди. Кёресиз, къаллай бир къууанч барады бу ариу тауланы ичинде. Бу ариу кюн бюгюн Аллах бизге берип къойгъан эди, оллахи. Малкъарны быллай ариу жеринде, быллай оюнла, той, оюн, кюлкю кюн-кюнюбюзде былай болсун дейме малкъар халкъгъа. Бу байрам, ма,